Tua i muh pen ahih leh Zomi Riders te hi a, amau bangci banga hong kiphuankhia, bang ciang tung ta uh hiam cih holimna khat i nei zual dih aw. Ahih leh nang na min tawh bangci banga maw hih no team khang hong omkhia cih nong gen thei diam? Kei ka min ahih leh Mung Boi hi a, tu lellel a Zomi Riders a president pa ka hi a maw. Zomi Riders hong kipatkhiatna cu kum 2023 a pat kon patkhiat ahi a. A omzia a ciat cu hi cia Riders Club, bangci dia hi cia variety khia nuam a sak Jesu di lo in cin kha kon patkhiatna ziak pen tak ahi leh. Mi tamzaw Riders la ut la bike hoih kician la nei lo, ci dan uh te a dia kon patkhiat ahi tangpi a. A ziak cu tua Riders, hi club pen a le mi tamzaw in gai nei lo, scooty bang an tawi uh lele kingai veve. Hi le cu tua na cih dan taka kha member hong lut ut peuhpeuh cu kisang mai di cih dan maw? Zomi ngaina ride ut peuhmah amau lunglutna ko zuih ni bangzah hiam ka nei uh ai te zuih zuana ko le membership fee a piak di uh cih ko maw? A ci le uai dan no, banga i na thukhun deuh uh maw? Bangci dan teng a ci na gen thei diam? Thukhun deuh tu le tu in om kei a, masa dena ka gen tak sa mah bangin ah, Riders tua ko Zomi Riders an pang ut khat tengin 200 kha lo a maw? Ci lo meeting e, ahih kei leh orphanage home visit khong e, Zomi Riders pen kha a masa koih masak di uh, a nasep di tampi lak a maw? Huai pen kha Sunday khong a tangpi a kha program khong kinei tangpi in cin ride te hi mi a man theih di uh ci dan uh a maw? A ziak cu tua ka lawmte le hiai nasem mi khong ngen ahi uh a maw? A ziak a. En cu a ci le no pa kha, kha khat a, banga i meeting bel cih nawi maw? Ahih kei leh kimuh khop bel cih khong bangci dan a nei zel? Tua tu le tu a cu, office kician ka nei kei uh a maw? Office kician ka neih loh ziak a ko in ka zat uh a. Ko in a meeting poimawh om ciang ko in meeting ZR office dan a zang zel. A ci le kha tua no kha, 2023 maw? Huai a pat ci leng kha no sungah maw? No member sungah banga a tuahsia vel ahih kei leh maw? Banga i, banga kipahna khong om vel ci dan khong le bangci dan in na ki-uap uh? Hih ci dan uh kha dahna kipahna lam ahih leh ko laka Zomi Riders member liamna baina an tuak, ahih loh leh accident vel ci, cu va kidelh lian cin panpih thei dan a kipanpih. Huci lo ko laka dahna zi nei ahih kei leh koppih neite kha Zomi puan mah va kisilhsak ngitngiat hi. Ahih leh mailam ah maw? Tua kha no na pai uh kha kum 2 bang cing khin ta ci nai voi maw? Hi leh mailam ah bangci dan ngimna khong na nei to vua, sep khiat di ci dan vel maw? Tu le tu a project ka zawhsa te uh kon highlight himhim diam maw? Tu kum sungah cu project orphanage home visit tawh, blood donation maw? Huaite vel kha ka na zo ta uh a tu. Maban a tu December kha ahih kei leh November bek a cu Cikha ride ka sawm deuh a. Cikha va hawh di maw? Cikha va hawh di. Huai pen kha va ride a va mawk tai di hi lo in. Naupang, banga naupangte va su lawp din ahih kei leh. Khut vuak a va pai lo di, naupangte muam khom di a, bang a, cia va puak di ci dan deuh hi. No va paina kha naupangte bangin, mi bangin phattuampih di ci dan deuh cu maw? A hoih mahmah. Ahih leh tua kha ci ni, tunia na video shoot uh pen maw? Bangci dan a, ahih kei bangci dan a hong piang thei kha? Song in zan lam a, MT ka lawm deuh khat mah na contact a maw? Na contact pe hiam khat a na thei kha zaw in te. Ahi ngei dia. Ka number na la, i nan hawh. Ci leh ken ni ci dan deuh, motion shoot lampang bawl khol lo ka hi uh ka ci. Cu hi a. Le man an gen, an convince zo ci din te. A sum le pai a, i cia, hei zan pia ua, ko kon pang diu ci dan deuh cu. Ko le hi ngei lo maw, min leu cian ta ngei lo le. I pang na ci, huai zo gam ngai la bang an hi zo mai in cin. Huai pen kha lunglut ung a, a la le ngai ung a, ko ci dan deuh an kisa ka hi uh. Ahih leh kha tua ka theih ut khat kha maw? No member sungah kha banga i mi ci tuamtuam nam tho uh hia? Zomi ahihna nam tuamtuam cu kiom mai. Khenkhat kua, kua bang nam bang na tel kha uh a leh? Tu le tu in cu Vaiphei hia, Zo hia, Paite, Zo tua Simlam teng a. Bangzah hiam teng. Ci le cu banga no sungah maw? Huci dana a tuamtuam om neih ciang uh a maw? Banga buaina khong na nei kha ngei uh hia, ahih kei leh kikamtamna khong na nei kha ngei uh hia leh? Ko sungah cu maw, huci dan deuh cu tu le tu Tana cu om nai lo hi. Nai lo maw. Ci le cu kithukhat mahmah ci nai cu maw. Minam tuamtuam le. Hi le kha huai ciangin ah tun bang, tua dan a minam tuamtuam bangin hong join thei ci ni maw. Hi le cu no kha a picing mahmah din kong mu a maw. Huai ciangin ah no bang a, tu ciangin ah member bangzah bang na pha ta uh? Tu ciang a register a cu member mi 56 vel ka pha uh. Gamdang a om le a tam uh a maw. Huai zaw man ciat thei lo ci dan khong a tam ziakin. Tuni cu mi hei zah an kipai zo. Tuni cu bangzah i pha dia le hi mi mi na? Tuni ka kisim dan uh a cu mi 25 bang ka pha. 25 cu pha maw. A hoih mahmah ve. En cin no kha, dena i cih dan a, kha khat a huai zah kimu di cih dan ciat cu bangmah om lo maw le? Om lo. A lemcang dungzui a pai mai. Hoih mahmah e. En cin i holimna a nuam mahmah maw? Nuam mahmah. Huai ciangin ah mailam a dingin ah bang a no i Zomi Riders te tungtawn in ah maw? Ngimna le bang a i sepkhiat di le huai ciangin ah hih teng a hong entute ahi zongin ah maw? No i hih theihna dan khat nong gen zual thei diam le? Tawpna ding maw? Zomi Riders dena ka gen tak sa mah bangin ah, Riders Club buaina bawl di ahi lo le i cia kisawtna di maimai dan a hong kiphut khia hi kei a. Bang a panpih theite panpih di, ei hih theih tan a ci di a. A kua bang sum neihsa a hau lua le hi lo lel le. Koi tan hiam, Singngat Mualnuam i cih tan Evo Ride ciang a kha ka sum pen uh. Huai ka thautui man uh a kha mi liangvaite ka vo panpih kua dia hoih zaw hi. A inte huai zaw min, en khate le na thei nawn lan. Zomi Riders i cih ciang club dang tawh kibang lo ahi. Zomi Riders hi ziak a Evo Ride a va kiphatsak khelphul hi kei a. Bang cia dena ka gen tak sa mah bang uh a panpih thei thei. Panpih dia kiman gige ka hi uh. Hi, lungdam mahmah e. Tuni in ah Zomi Riders te tawh holimna i neih theih hi ciang ahi dia. Mailam ah Zomi Riders te tungah maw, huhna ngen nuam vel ahi zongin ah, movie vel ahi zongin maw, music video vel ah i cial nop lele amau kha cial theih gige di hi cih kong puang kha di. Kipak mahmah e le, lungdam e le.